Järgmisena tulevad teie ette päeva kaunimad paarid, kuid kõigepealt ma palun aplausi kohtunikule. Ivan Cannon-Iirimaa! Ning meie imekaunid paarid, habekollid, Velskorgi Pembrokid, Shipperked, siledakarvalised retriiverid, Klomber Spanielid, Hollandi väikesed veelinnukoerad, kähärakarvalised pishoonid, mopsid, faleneed, Havana pishoonid, Tiibeti spanielid, väikesed Brabandi grifoonid, Jaapani hinnid, Vene hurgad ning Itaalia väikehurgad. Teie ees tänase päeva kaunimad paarid. Paaride tulemused on järgmised. Neljas koht, fourth place, Vene hurdad, Borzois. Borzois are number four. Kolmas koht, third place, väikesed Brabandi grifoonid. Small Brabant grifoons are number three. Teine koht, second place, habekollid, bearded collies are number two. Ning võitjad on, the winners, Falens. Falened on tänasel päeval kaunin paar, suur aitäh ka Tiibeti spanielitele ning Klomber spanielitele. Africa, time for Africa.